Iya, ketemu lagi dengan saya, penikmat pengorok yang sangat handal. Oke, ada satu ini beberapa banyak Mas Nanang Ginanjar, dan sebelah kanannya lagi ada nih Pak. Korai. Pak. Ada satu lagi nih. Sangat rasanya Coba ngorok ini. coba dengarkan Pak. Waduh, suaranya sangat merdu ternyata. Ya terima kasih untuk siarannya kali ini. Wassalamualaikum.